Nan dam cio hna maw? Lungmali Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 zing ni 26 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Suimilam 48 chungah Chinram tal in hmun tampi ah ruah le thli a fak lai. Chinram tal in Myanmar ram chung ramṭhen le ramkulh cheukhat ah a ra laimi suimilam 48 chungah ruahpi a tam kho i hmunram cheukhat ahcun thli zong a fak kho tiah khuacaan zohnak zung nih September 25 zing suimilam 7 ah an thanh. Khuacaan zohnak zung nih an langhter ning ah Bengal Rili nitlaklei hmunlai he aa tlaimi India ram Andhra Pradesh chaklei hmunram low pressure area in thli a fak lai tiah theih a si. Cu thli ruangah cun suimilam 18 chungah Sagaing ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Magway ramṭhen, Pagu ramṭhen, Yangon ramṭhen, Ayeyarwady ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen le Chinram, Kachin ramkulh, Rakhine ramkulh, Karen ramkulh le Mon ramkulh chung hmun tampi ah ruahpi a tam kho. Cu pinah Sagaing ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Magway ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen le Chinram, Kachin ramkulh le Rakhine ramkulh hmun cheukhat ahcun thli zong a fak kho tiah khuacaan zohnak zung nih cun a langhter. Cu bantuk ṭhiam in ruahpi a tam ruangah le thli a fah ruangah tilian a chuak kho i leiminnak, kokek harnak a chuak khomi a si caah hmunhma a san deuhnak ah i ṭhialkam dingin le tivate tivapi kam ah a ummi hna nih a hlankan in i ralrin a herh kong zong khuacaan zohnak zung nih cun ralrin peknak an tuah chih. CDF Asho caah WA MDN nih sing 100 leng bawmhnak a pek. CDF Asho caah tiin Western Australia Myanmar Democratic Network WA MDN nih sing 100 leng bawmhnak an pek kong Chin Defense Force Asho nih September ni 19 ah an thanh. CDF Asho nih sac ralhrang a hrambongh khawhnak ding le Federal Democracy a dirh khawhnak ding caah tiin Western Australia Myanmar Democratic Network WAMDN nih sing 100 sing 1 60 30 620 bawmhnak an pek caah ralkap dihlak le mipi aiawh in kan lunglawmhnak kan langhter tiah an langhter. Atu bantuk in bawmhnak nan pekmi cu CDF Asho nih man ngei tein kan tlun lai tiah Chin Defense Force Asho nih an lunglawmhnak an langhter. Dawrbau in rupi singhra firtu pa cu Rakhine miphun a si. Mizoram ramkulh Lawngtlai khuapi ah dawr pakhat bau in India tangka rupi singhra firtu pa cu Rakhine miphun a si tiah The Lawngtlai Post nih a langhter. Lawngtlai khuapi Chanmari sang um Emmanuel Chawdawr cu September 22 zan ah a bauh i India tangka rupi singhra a fir hnu ah a zaam i September 23 zinglei suimilam pakhat le cheu tluk ah Mizoram palik nih an tlaih kong theih si. Palik hna nih hlathlainak an tuah hnu ah mifir pa cu Rakhine miphun U Mye kum 24 a si kong tualchung thawngzamhnak cheukhat nih an langhter. Mifir pa U Mye cu Emmanuel chawdawr ah rianṭuanmi a si i dawr chungah cun a dang tein bank ah chiah ding in an fimmi rupi singhra a fir i motorcycle in a zampi hnu Diltlang sau ah an tlaih khawh tiah theih a si. Mifir pa U Myat cu Diltlang Sawt khua in Lawngtlai khuapi palik sakhan i an kalpi hnu ah hlathlainak an tuah tiah theih a si. Ampeng um Chin khua hna ah AA nih ralkap luh ding in mi an rawt hna caah Chin mino hna an zaam. Rakhine ramkulh Ampeng chung um Chin khua hna ah Rakhine ralkap ULA AA nih ralkap luh ding in mi an rawt hna caah Chin mino tampi cu umnak hmun chuahtak in an zaam kong tualchungmi nih an chim. 2024 September thla chungah ULA AA nih ralkap training kai ding in mithar an rawt hna ruangah Ampeng chung um Duhkan, Yuchim, Mokuan, Taphia, Tayue, Metan cu Melammang khua le Phangdaw U khua hna tal in a kiangkap khua hna ah ummi Songtu, Asho, Khumi, Lautu hmunram um Chin miphun mino hna cu an zaam hna tiah theih a si. Rakhine ralkap AA nih cu khua hna ahcun meeting an auh hna i khua humhimnak ding caah ralkap training nan kai dih lai tiin an chimh hna i camcawhfung an zuhter hna. Mino hna nih training dih in ralhmai ah a kan kuat lai ti an phan ruangah an zaam kong cu tualchung mino hna sinin theih a si. A zaammi mino an tam tuk cang. Yangon khuapi zongah kan khuami mino panga an phan cang. A luancia ni ah khan khuate pathum in mino 15 zong an peng in Magway lei ah an zaam i ke in an kal caah ninga niruk an rau. Lamkawng a theimi an hlan hna. Magway an phanh hnu lawngah mawṭaw in Yangon an rak phan hna tiah an peng um Chinkhua in mino pakhat nih Khanungtum ah a chim. A zaammi hna lakah kum 15, kum 20 le kum 6 leng nu zong an i tel i mawṭaw man le an eidin man ah minung pakhat ah 50,000 hrawng an dih. Chinkhua hna ah mino an tlawm tuk cang kong zong tualchung mi nih cun an chim. Rakhine ralkap AA nih an peng um Chinkhua hna ahcun meeting an auh hna i khua pakhat ah minung panga in pahra kar ralkap training nan kai lai an ti hna. A kaimi an um lo ruangah camcawhfung an zuhter hna i a zaammi an tamnak a si. Camcawhfung zuh hnu ah training kai a duh lomi Chin mino hna cu singruk in sing sarih an liamter hna tiin a chimmi zong an um nain micheu nih cun tangka kan liam zongah an duh lo tiin a chimmi zong an um ve. Ang khuapi nitlaklei hmunram cu Rakhine ralkap AA nih an humhak i ukhruainak phu zong an kalpi cang caah tualchungmi hna sinin ngunkhuai zong an lak kong tualchungmi hna sinin theih si. Kani le Minkin peng ramri ah sac raltuknak tilawng RPG in an kah i pahnih a kang. Sagaing ramṭhen Kani peng le Minkin peng i pehtlaihnak ah sac ralhrang raltuknak tilawng pakua cu dothlennak hriamtlai phu nih RPG in an kah i pahnih a rawk tiah Monywa pengkomh Battalion pathum in ṭuanvo ngeitu Kotito nih a chim. 2024 September ni 18 ah Chindwin tiva in Kani peng le Minkin peng i pehtlaihnak lei ah a rak kaimi sac ralhrang raltuknak tilawng pakua cu dothlennak hriamtlai phu nih an kah i tilawng pahnih a rawk tiah theih a si. Sac ralhrang raltuknak tilawng pawl cu Monywa pengkomh Battalion pathum nih point pathum in an kah hna. Kahdohnak chungah sac ralhrang thi le hliamtuar an um nain zeizat an si theihfian an si lo. Sac ralhrang a thimi zat fiang in kan thei kho lo nain tilawng pakua chungah pahnih cu RPG nih a khen i a rawk caah ralhrang tampi an zaam tiah Monywa pengkomh number pathum battalion chungin ṭuanvo ngeitu Ko Tito nih a chim. Saw peng ah sac Kapasa 25 in sergeant pakhat hriamnam he mipi sin ah aa fonh. Magway ramṭhen Gangaw pengkomh Saw peng ah sac ralhrang Lapakha 25 in sergeant pakhat hriamnam tung he mipi sin ah aa fonh tiah Gangaw pengkomh number pakhat battalion in ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Sac ralhrang sergeant pakhat cu number pakhat ralkap hmunhma Gangaw pengkomh number pakhat battalion sin ah MA3 zun khat, kutcheh bomb pahnih, 5.56 meithal kuan 60, kuanbawm pathum le hriamnam put in aa fon tiah theih a si. Sac ralhrang sergeant pakhat cu aa putmi hriamnam zohchih in mipi ralkap nih laksawng an pek tiah theihchih a si. Yesaco peng Simmaye khua Pyusawṭhi sakhan la kahdohnak ah sac le Pyusawṭhi pali an thi, pahnih an tlaih hna i hriamnam tam ngai an lak. Magway ramṭhen Yesaco peng Simmaye khua Pyusawṭhi sakhan cu dothlennak hriamtlai phu nih tlamtling tein an lak. Sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang le Pyusawṭhi pali an thi, midang pahnih an tlaihkhih hna pinah hriamnam tam ngai an lak tiah Down Red Guerrilla Unit YSO chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 September 21 ah thawk in Yesaco peng Simmaye khua Pyusawṭhi sakhan cu kahhram an thawk i sac ralhrang nih cunglei raltuknak vanlawng in an bawmh hna ruangah sakhan lak loin dothlennak hriamtlai phu hnu an kir. September 24 zing suimilam 5 tluk ah thi le hliamtuar pawl cu sac ralhrang nih mawṭaw in an phurh hna i Minchiam peng Yongsinci sakhan lei ah an zaam tiah theih a si. Pyusawṭhi sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang le Pyusawṭhi pali an thi. Midang pahnih an tlaihkhih hna pinah hriamnam tam ngai an lak chih tiah Down Red Guerrilla Unit YSO chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Thawei Mangmi khua ah umhmun khuarmi sac voihnih tiang an kah hna i ralhrang 19 an thi. Taningtari ramṭhen Thawei pengkomh Mangmi khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu voihnih tiang an kah hna caah ralhrang 19 an thi tiah Yephyu peng mipi ralkap nih an chim. 2024 September ni 20 zing suimilam 8 tluk ah Thawe peng Mangme Siang khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu suimilam 2 chung tluk mipi ralkap nih luhhnawh in voihnih tiang an kah hna caah ralhrang 12 an thi, midang tampi nih hliam an tuar tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in September 22 chun suimilam 12 zong ah Mangme Siang khua um sac ralhrang pawl cu mipi ralkap nih luhhnawh in an kah ṭhan hna i pasarih an thi pinah hliamtuar tampi an um chih tiah an langhter. Kahdohnak ah aa telmi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna cu Yephyu YPPDF, Eastern Defense Force EDF, DNLA le phufonh dang hna an Na tivapi ah tilawng aa let i Rohingya minung 10 an thi. Rakhine ramkulh Mawtaw peng chaklei Tayao khua in Bangladesh ram ah a zammi Rohingya minung 18 nih an i citmi tilawng cu September 23 ah khan Nitavapi chungah a pil i minung 10 an thi tiah Bangladesh ram um ralzaam hna nih an chim. Tilawng aa citmi minung 18 lakah minung pariat cu an chanchuah khawh hna nain minung 10 tu cu an tlau i an thi tiah Balukhali ralzaam camp in Rohingya pakhat nih a chim. Zan suimilam 11 tluk ah minung 18 nih an i citmi tilawng pakhat cu Tayao khua in Bangladesh ram i an rak zaam lio ah na tivapi ah a pil. Minung 10 cu ti ah an tla i an thi. Atu tiang an tlau. A dang pariat tu cu tilawng khaltu hna nih an chanchuah khawh hna tiah a chim. An chanchuahmi hna minung pariat hi Bangladesh ralhrial sakhan number 26 ah an chiah hna. Tilawng aa citmi hna lakah nu le pa zeizat an si ti theihfian a si rih lo tiah Bangladesh ram um ralzaam hna nih an chim. Bangladesh ramri hngak palik nih ramri an phihkhar nain Mawtaw khuapi kahdohnak ruangah nifate lam dangdang in Rohingya ralhrial pawl cu Bangladesh ram an rak phan tiah Rohingya ralhrial hna nih cun an chim. A luancia thlathum chung zongah Rakhine ramkulh chaklei hmunram in kahdohnak ruangah Rohingya minung 20,000 hrawng cu Bangladesh ram lei ah an rak zaam i mah hna cu UN nih a tuahmi ralzaam camp ah um loin Myanmar ram he aa naihnak Teknaf pengkomh ah inn hlan in an i dor hna tiah Banner News nih a langhter. Malaysia ah phungning lo lutmi Myanmar rammi tal in ramdangmi 25 leng tlaih an tong. Malaysia ram Selangor ramkulh Salang khuapi ah Myanmar rammi tal in ramdangmi 28 tlaih an tong tiah Malaysia ram um Myanmar rammi hna sin in theih a si. 2024 September 25 ah Selangor ramkulh palik hna le Lawaka phu hna fonh nih card a ngei lomi phungning loin a lutmi ramdangmi hna cu luhhnawh in an check hna i an tlaih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi hna cu Myanmar rammi pa pakhat, Indonesia rammi pa 11 le nu 12, Pakistan rammi pa pakhat, India rammi pakhat, Bangladesh rammi pakhat le Thailand rammi pakhat hna an si. A luancia 2024 September ni 2 zong ah khan Malaysia ram Sialang khuapi um sizung le thilri chiahnak inn cu Malaysia ram nawlngeitu hna nih an luhhnawh i Myanmar rammi 12 tal in ramdangmi 37 an rak tlaih hna. Israel kahdohnak ruangah Lebanon minung 500 tluk an thi, minung 10,000 leng hmunhimnak ah an zaam. Lebanon thlanglei hmunram um Hezbollah hmuichon dozam pawl cu timhciammam tein Israel nih cunglei in zankhuadei an kah caah minung 500 tluk an thi i hliamtuarmi zong a thong leng in an um tiah Lebanon ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Minung 492 an thi i midang 1645 nih hliamhma an tuar. Israel le Hezbollah kar buainak ah a thimi le hliamtuarmi an tam bik caan a si i minung a sing leng cu hmunhimnak ah an zaam tiah Lebanon Ministry of Health nih a langhter. Israel chaklei hmunram in meng 37 tluk aa hlatnak hmun um bomsernak hmun tal in muichon tampi cu Israel nih an kah i Megiddo vanlawng bual zong voithum tiang an kah tiah Hezbollah nih a chim. Hezbollah kahmi rocket pawl cu Israel ralkap nih an rak kham khawh hna tiah theih a si. Israel ralkap nih Hezbollah hmuichon 1300 leng an kah i Hezbollah nih missile 200 leng hmang in Israel an kah ve hna tiah tualchung thawngzamhnak cheukhat nih an langhter. Hezbollah ah pehzulh in kahdohnak kan tuah lai caah tualchung mipi hmunhimnak ah zaam dih u tiah Israel ralkap nih ralrin peknak zong an tuah. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.